Kedamtang Paikuni ni Paipli Arni, Delhi Rong Sopialong Kapadopon, Global Mr. and Miss Bollywood India Beauty Pageant Kachepate Padopon lo. Bangso Ahud Bornali Kramsapi, State Subtitles Anong I, Chepalongdon. Maharashtra Rong Sopi, Mumbai along Kapadopon, Global Mr. and Miss Bollywood India Beauty Pageant Kachepate along, Penangan State along Penta Kachepate Padopon lo. Bangso Ahud Kedamtang Priya Chiklo Ahud Mumbai, Bangalore, Calcutta Pendanglo, Kaprek a state along Penta, semi-finalist angding Kachepate Setame, offline pen Padopon lo. Bangso Ahud angdung kiti Kachepate Ponjiaphan Kedamtang Paikuni ni Paipli Arni, Delhi Sadwig along Padopon lo. Kardom karbing long life kelang rata tum doan pininil tum karbing long life team pen ladak denaronga hitia dung adai han serong amekar Biren Singh Kramsa ahemsi dolo alangli Biren Singh Kramsa la pen alangli achor Sunita Bepi alangli tum aserjang ki BC Bornali Kramsapi chukedamtang ciklojon se nerke baprang alangli tum online labangso global Mr. and Miss labangso Bollywood beauty pageant alang litum online alang litum kachepate ajai mek deng dunlo laso phi alang litum offline ben sitame alang litum Calcutta pen chenglok Bangalore pen chenglok alang litum mega audition of han chepate dunlo lapen non head jong alang litum labangso semi finalist along keli dunrok Bornali Kramsapi alang li lapen alang li sarpi Sunita Bepi alang litum bahini chelang si alang litum Delhi dong supian alang litum road happening jersey alang litum Karbi Akhay Phan Man Pengkevan itu. Bangso Ahud Karbi Anglong District Denarong Hawaralong Pen Bornali Kramsapi Global Miss Assam Bollywood Subtitles Anong I Chepalongdon Pen Karbi Anglong Rara Parman isi Thedung Aman Peng Wan Pilo. Bornali Kramsapi inut Karbi Soarluang Bongpen Kechengsi Global Mr. and Miss Bollywood India Beauty Pageant Kachepate Ponalong Miss Assam Bollywood India Beauty Pageant Subtitles Anong I Chepalong Dunpen Karbi Anglong Fashion Appeal Thea Parman isi Thedung Amanapeng Wan Pilo. Mr. and Miss Bollywood 2021 and 22 haladang nili as a state winner Assam Hansi Pahay Duniklo ili Karbi Anglong ke ave iklang polo state la soposi nili bangke lapu asamahin mensi represent dun lo lapenon nilitum han opportunity ke long lagi nilitum 6 months contract Karbi Anglong hin pensi nili dunik lo 6 month contract long lo lapen nilitum han alang litum movie long tanang pilo engki nilitum reality show da bang ikda prang po la armen mang reveal long lelang sita la so reality show long nang litum nilihan nang tek long ikda prang po lapen nilitum India han represent dun po non kerang suji mone Denarong Pen Bikram Teron Karbi Anglong Live.